Mae Huw yma. Hi Huw. Ti'n genfigenus? Ti'n genfigenus, mae ni wedi bod yn bita. A Huw, chi'n gwneud beth, mae hyd yn oed nia'n genfigenus, a mae'n llysau-wraig. Na beth ydw wedi dweud, dyn ni ddim moyn glico'r gwyn beth yma, achos gwyn cig yw e. Ie, oedd e'n neis iawn. Mwy o ffrocau, Huw? Mwy o ffrocau ar gyfer bob achlysur, y siopau annibynnol, yr un dair siop, unwaith eto, so felly ni'n mynd o'r gogledd lawr i'r de. Cychwyn bant gyda ni afnyn, felly ni'n y canol, ni yn Pen y Bont, just bant o'r draffordd, sydd yn rwydd i siopa. Hon just yn gweithio'n hyfryd. Beth sy'n neis hefyd pan ych chi wir yn mynd i'r siop, maen nhw moyn i dillad i edrych yn neis, felly maen nhw gallu wedyn addasu, maen nhw gallu cynghori chi het i fynd gyda hon. Nes i jyst dweud bod ni a y fodel yn mynd bant o'r i gwyliau cyn bo hir, a byddwn ni'n neud fel rhyw fath o olwg gwyliau wedi, beth sy'n ni cael het mawr stro. A fi'n credu, pan chi'n mynd, chi'n cael y brwdfrydedd nhw'r pobl sydd wedi prynu'r stoc, sy'n moyn i bawb edrych yn neis ynddo fe. Felly, bod hon unwaith eto, mae'n cael ei dod i mewn ffordd ymarferol, gallai'r ffrog mae'n cael ei gwisgo i unrhyw le unwaith eto. Gallai chi dyn nhw fod wedi belt gyda hon i glymu'r canol fewn. A unwaith eto, fe fi'n gweud gyda pob peth, pan byddech chi'n symud trwyddo wedyn i'r hydref, byddech chi'n dod i jwmper mor felly dros i ffenni. Neu cardigan mawr, ynddo fe. Mae'r llewis dy hon unwaith eto sy'n gret o beth. I wedi gwir, wedi dewis o ffrogau heb sylweddoli bod gymaint yn nhw a llewis sydd yn gret. Os mae lot o bobl yn yr haf ddim moyn dangos y crôn i gyd fan hyn. Yn amlwg, mae dau het enfawr ymlaen fan hyn wrth eto. Holl bwysig, boes, gyda'r hael. Ni gyd yn clywed bod ni fod yn ofalus iawn gyda plydru'r hael. Hyd yn oed ar hytau, darllenwch chi weld os ydyn nhw'n gweud bod nhw'n achub y crôn o'r hael. Achos yn aml iawn, mae fe gallu mynd trwy'r gwet. A wedyn, mae'r bag yn hyfryd. Fi wrth y modd ar bag. Mae'n neud bach o statement, chi'n cael bach o spri gyda'i, a wedyn jyst sgidiau hollol naturiol o lan lliw. Ond fi'n credu bod hon jyst yn gweithio'n hyfryd. Mae'r lliw coral yma bron bod yn gret. Mae'r print yn hyfryd. Ac unwaith eto, chi'n talu dros 100 punt, sy'n golygu chi moyn ffrog, mae pawb yn mynd i lico am sy'n chi'n gwybod nhw'n gweld chi, ond chi ddim yn pawb i gofio trwy'r amser. Felly, pan byddwch chi'n gwisgo hon mewn 3 blynedd, bydd hi'n edrych yr un mor ffres o ddi heddi, dim ond bod chi'n gofalu amdani wrth gwrs. Wych. Diolch yn fawr ni, Diolch ni, Loris, dyn ni nesaf, ni nôl at cwmni Goose Island, label Goose Island eto. Llwch chi brynu rewn mewn siopau neu ar y we. Roi'r pris yn syth, mae hon ar yn 49,99 cinog. Manylion hyfryd, mae dych chi'r brod reonglau, dych chi sy'n ar draws y corff. Os dewch chi lawr, chi'n gweld fan hyn, mae'r les dych chi a hollt yno fe hefyd, sydd yn gret. I ni di matcho hon i fyny drwy ddod i sgidiau pink o Clarks, sy'n golygu byddwch chi'n gyffyrddus iawn rydych chi'n gwisgo'r ffrog yma. A hefyd mae clislysiau pink llachar da wedyn. Ac yn os yna dod i'r bag o gwmpas o wast, achos un o'r waste bags yw, dwi ddim yn mynd i alw fe'r enw arall, mae hwnna wedyn cael ei gario dros y sgwyddau fan hyn. Beth sy'n neis am hon yw, oedd ddim rhoi smwddoi na dim stimoi o gwbl. Felly, os chi'n mynd ar eich gwyliau, moyn rhywbeth bach mwy ffansi falle i wisgo yn nos. Neu hyd yn oed, gwydwch bod chi'n dod lan o'r traeth, bod chi'n gwisgo gwisnofio, lle chi'n daflu rhywbeth fel un lan. Mae'n hawdd i daflu hwnna, a edrych yn ffasiynol. Odi, a mae'r defnydd cotw yma yn debyg iawn i cheesecloth oedd dyn ni blynydde nôl yn y 70au. A rhywbeth sy'n sychu'n gyflym iawn hefyd, ond ddim yn rychu, felly byddai'n gret ar gyfer pacio. Gwydwch bod chi'n mynd â just bag bach ar yr awyren, a dim mynd â unrhyw cases ychwanegol. Bydde hon yn gret o beth, byddai'n mynd gyda tipyn o bopeth. Ond mae'n edrych yn gyffyrddus. Chi'n gallu gwisgo i wedyn, fel ni wedi wneud, a stretch o'r elastig dros y sgwyddau, neu chi'n gwisgo i fyny. Ta peth sydd ydych dad chi, ond efe. Neis iawn, hyfryd. Diolch yn fawr, Loris. Ac yn ola nawr, mae dynnu'r piece de resistance, fel maen nhw'n gweud. A fi'n mynd i gweud y pris cyn bod ni'n cychwyn fan hyn. 400 na 599 yw hon, ynddo fe fi'n credu? 499 O, 499, just ychydig. Dwi ond ddim yn 500 pint, boes. Ond, nawr, ond dewch i ni gael gweld pam. I fi, pan nhw'n edrych ar y dillledyn, os o'n i'n talu'n ddrud am rhywbeth, fi moyn gwybod pam wy'n talu'n ddrud am rhywbeth. Chi'n talu'n ddrud oherwydd mae toriad anhygoel yr ffrog yma. Nid darn o ddillad yw hon sydd wedi gallu mynd trwy peiriant gwynio, un ar ôl y llall, un ar ôl y llall, tan bod miloedd o'n ydych chi. Mae pob un o'r ein wedi goffo cael ei creu'n ofalus. Un, mae'r defnydd silc dych chi, felly mae'n fregus iawn i wynio. Mae gyd wedi torri ar y bias. Hynny yw, mae wedi torri ar draws y defnydd, sy'n golygu bod stretch yn dod i hon hefyd. Hyd yn oed bod dim angen stretch, maen nhw wedi wneud ei gael llif arbennig. Hwnna'n broses cymleth unwaith eto.
A unwaith eto, maen nhw wedi creu'r lliwiau'r patrymau yn defnyddio lliwiau organic sydd yn dda i'r ymgylchedd. Felly, odych, chi'n talu fwy am rhywbeth sydd yn special iawn. Mae rai fi wedi, fi wrth y modd o hon, fi'n credu bod hi'n hyfryd. Chi'n mynd i gael ymateb gwych tyblech chi'n mynd yn hon. Ond chi hefyd yn talu am y ffaith bod hi'n dda i'r ymgylchedd, bod llai o nhw'n cael eu creu, does dim o'r ein yn mynd i fynd i'r tŵr gwastraff defnyddiau, oherwydd bod chi'n talu fwy. Fi yn deall bod un ddrud, ond fi'n deall hefyd pam bod i'n ddrud. Wel, fel ti'n gweud, ti'n talu am... Ti'n buddsoddi, nhw ti? Ti'n buddsoddi rhywbeth, mae hon fi'n gobeithio. Sa'n credu ni, na? Na. Ond wedyn, ti'n lli gwerthfawrogi. Diolch yn fawr iawn ti, Huw. Ie, diolch. Digon o ddewis fyna. Diolch nes, diolch yn hyfryd. Ie, diolch yn fawr iawn.